Hei, ongsa. Cholo ko, mendulong. Betan ke. Hei. Napa lo ko? Ne pu pen ho. Sang. Nangli arje mereng nang mo. Iru thap thap de kali ma. Kali, ekdom mane. Arje ke melang ma ko. Hamaisa alam tension lo. Kalang ma. Pilo ko. Seta tension tan ke la-an alam ta ning oi-e. La-an alam ta la-an tension puta he. Pi alam lo ko. Ning ma oi thekthe. Arnisi sar along kedam alam nang ta jutjit ta nangnak lo. Kalang ma. Seta ning oi-e he non bang press meet kangni pe di ne banai ni lo. Tangla he. Chinam lo. Ne damtang det le ma di ko. Seta hala press meet kangni atum ta neliphan ning aklong alam nang-en pen laso alam ne than asonte thang alam avedetpo he. Ta non ke ne akeduk kesung alam latum nangchinine det nangnak lo. Ne akeduk kesung ne akar-i alam latum chinine det apotsi alangtum do nangkok lo. Ta dolo melo he. Dak itum Duarbagori hala sar Mondor Singh ta alanglong dodone sek ta nangrap nangtu lo, nangrap ri pupe. Ne ora ne lana ponlo, ne lang ponlo, inut kedukpik a-oso ba inut kedukpik amonit pusi. Ahut pen tangka poisa dorde ta, alang ave sile ta, ahut pen nangpipi lo, lake choro parpik lo he. Seta ison abang ning dukduk. Samson Terang dak APHLC along bang kedamjui ke, thang ke los ta ave, ave, ave. Seta nda buri pak do mati. To neli dunjui lo. Seta alangli ke ningje nai abang ke, ipak ke, kelongji apotlo, ipak ke, kebatdunji apotlo. Alangli ta dak dokok asonte pusi ningje nangji. Ta sa anuttin kedam aphan ta lapusonsi pudun-etji ke pute. Ke los ke, daksi los bomlo he. Laso alam. Non neliphan BJP pulo. Neli BJP lo sina. Neli BJP amonit nangsi kemami APHLC along dunthujui, konane Congress along dunjui le pute kelongji ke, BJP atum lo mati. Laso alam abang alang. Matha dam asonte, mesenji. Non neliphan ke lake choklo he. Neli BJP along dunjui le alangtum thang ke los ta ave pulo choklo bonte lake. Ma bodi. Choklo. Seta alang. Laso thang ke nahok ta ave pu. Keningje, kaningje dam abang hedi. Labang ke anuttin aphan ta, inut aphan ta los le. Inut aphan ta los le. La kedam ta la dam-et ta los le te pemante. Labang neli ke. Mane, arju si meme hedi. Arjuje lo ta alam he chethalo na nangli an kechere ma. Lason lo neli abang ke. Seta neli ke he ko. Alang pulo APHLC alam nangchethan non ta nangli nang ke, ne kechethanji. Hemprek akam nangkeklem dam hai ke neli support. Seta non bortoman la ilitum, ruling kedo atum lo la non bang na BJP pu nangpung dale mari ko. BJP. Netum la ruling kedo atum non MLA election aphrang nelitum jongsi Hemprek alam netum asar Morsing Tisso atum nangchingvai dunde nangvanpipe le pute, chokha ta leve lo he. Seta latum suda nangpachundet le pute alangtum ta klem nangnelo tiko. Ne ponji abang he. Alangtum ta klem nangnelo. Chohoi la komat aphan kopi asi kachesong nangji kedo la. Hemprek along atum chesong thai avelo mari ko. Lalo neli ke. Neli ke thangta kali. J I Kathar heno ta pupe, me ta pupe, Bikram tu, Hanse lahai atum heno thangta neli pudam ave ko, sorsar ke mo ave. Hen neli ke Hemprek mari ko. Anke neli ke akhal lon abang ke kehai tang atum lo, ningkan ko-an hai-et lo. Atum ke an keklem arji keding pen non kechunpo pusi neli ke matha rong lo. Lasi kechunji ahut abang ke dodun nangpo. Or Karbi arat ta. Lalo he neli abang ke. Lasi la neli ke ahok lo. Tangka poisa kadokave ani van pador plu bun-e mari ko. Ako adhek tum pulo, J I Kathar ke tangka pimo de pulo. Neli ke hang ma hanghe, tibak hang ma hanghe. Pin majok lo hanghe de ko. Po ako poisa nangpipedet po kali de ko neli ke jasemet ke he. Ako non hari chalong ta poisa lo ne parnu am di mari ko, poisa chohanghe mari ko. Di. Poisa demand me neli ke. Tita kisuman ke nangphan pu ke social media along ke tangka bok plak apotsi lake. Ningje tha bok plak lo. Richard along arju am de no, ko-ansi Samson ha poisa kepilo. Ako ne chipulo mati ne poisa hang ande poisa demand me. Hala lahai channel along kedam ahut ason dak thak. Party alam pupe pin, inut kedukpik osopo, inut kedukpik abangphu. Pu ajoksi bang peri choi pen bang nanglodun ko. Di, party alam nangle pin, lahai channel leng he. Party alam nangle pin si neliphan ke kanghon kangjinso lata inut a-Karbi inut kedukpik abang. Pu ajoine si bang peri kadokave nanglodun ko. Kedam kevang aphan ta nephan nangpasiksaksi pin kecho kejun lapen alangli pine osomar aphan roti biscuit nangpon-e bo 2000 ber ko poisa nangledun. Ako non ta ahok chethan therak re. Ha komantu pen aphrang ta kedodun tanglo, lahai alam chethan dam-etlo. Non neli kevang-i abang ke Sar Amarsing Tisso atum Hemprek alam chingvai ponpo pu ning arong si neli kevang. Nangli ta nangpha chichit pusi kedamlo mati ko. Damlo. Ake nanglodun, ne rat aphan ta thanlo. 10000 lake chohang ta kali, thang ta kali. Pine pina peri ka, pelo kangsam holo, lahai chinam pusi bang nangpajirdun loklo. Lake APHLC apu bota kalilo, thang bota kalilo lang lapusu pu amen en-e mati ko. En-e. Ako neli ta amen en chenam de mati ko. En-e. Lake rat atum kalanglo dam dam de pon nangchudindunlo, long-olo pusi kitinlo. Neli ke la nangdunpo, nangdunpo la-an poisa nangpinoi. Ne so poisa lo ke hanghe mati ko. Hanghe. Na bat ha Laichan along kedam ahut ta hanghe. Non Sar Richard along kedam ahut ta hanghe. Ako ri ke mo pen Laichan ason thak kangjinso pensi nangkepido si neli nangchedam nangchodenglo vanlo. Lan avelo, ningje dam avelo. Neli si ke tension o-e neli ke he. Tema la Richard ta BJP angdun non la-an poisa nangpipo pu ke nangchakche ke. Pupe ako neli ta nangdunpo la-an poisa pini hanghe ke. Hanghe ako. Poisa alam chethan, letle mati ko. Nangli laso BJP nangdunpo lo pu le laso poisa nangpi ta kali. Kali ke. Keduk kelak ajoine. Keduk kelak bang, aning aklong kanghon kangjinso si nangpi ko. Tile, ahok alam lo ne, ne arleng kethe do cylinder pen 1400 ma ko. Lalo. Neli so poisa bilang be keding di ko. Ako bang ta nanglodunde he. Lole. Halaso amen le kechi-irbin no. Osonte Sar Richard nangbatchotji le ko. Baji. Ta neke nangne poricho nangne le ke Hemprek ajoine si kedodun ning kangsam si kedam. Ta Hemprek nangpachun te kechunlo. Chunchedet le pute lake chethan thekthedetlo neli ta. Ahok alam lo. Nangpachun pidet le pute lake chethan thekthelo lake. Te neli ke la alanglitum hadak media along theklong ta bang nangthan la puro. Neli ke ahok lo, rong aso pon neli ke ako mathadunlo. Kechesong tang ta la BJP sorkar kehai tang aji dengpeklo, Tribur ingjin non, state pen ta kehai atum ai se la apot, Hemprek ke kevanji ke aning hang pote vandetpo. Non duk ke vanvekpo pusi neli ke akha non ta ahok alam ke. Akhaklong. Lasi, laso alangtum ke si chak ateng pulote MLA election ta lelelo mati ko. Lelelo. December ke. Oh. Anke lasi lelelo, anke kachesong ma chesong thai avelo te ko anke. Jongsi latum nangpachunpidet pulote. Thangta avelo chesong mo avelo. Hemprek ajoine si la-an atum ta kachesong rele mati ko. Hemprek rong lok te pi chesong thai de la. Neli ke laso aning ketheklong pensi BJP along dunlo. Nangpachunpi non. Karbi atum akar-i pachunnoi pusi la leader la kethe keding MP MLA atum aphanta kachiningri ning cheparongdunsi kedun chot kadokave Karbi solangdo arat. BJP bathai ave, neli ke Congress bathai ave, APHLC bathai ave. Lapen badu along ta poisa nangpipedet apot ta pupe poisa nangpitha ta hanghe neli ke. Oh, nangkanghon nangkangjinso ne ta inut kedukpi ke bang he. Lake compulsory lo. Lapen sar along chohang kang ke. La central pen nangkele non hemso labang mate nangpatang asonte punte lake ningje kangdak lake ahok alam lo. La-anchot lo ko neli ke. Thet nangdi nangarjusi ril kaningje selet ong lo. Ta.